Halo Polover, sering kan kalian melihat kucing kalian itu mendengkur? Jangan takut, kucing mendengkur itu untuk mengekspresikan rasa nyaman mereka terhadap lingkungan sekitar. Kucing mendengkur itu untuk mengekspresikan bahwa dirinya aman terhadap lingkungan sekitarnya. Sama seperti anjing yang mengibaskan ekornya ketika dia merasa senang. Dengkuran ini juga merupakan komunikasi nonverbal antara kucing dan lingkungan sekitarnya. Ya, memberitahu bahwa kucing kesayangan kalian itu sangat senang dengan situasi saat ini. Dan menurut penelitian, frekuensi dengkuran kucing ini juga untuk membantu merangsang penyembuhan, terutama pada tulang dan tendon. Jadi, jangan takut ya kalau kucingmu sering-sering mendengkur saat dia tidur.